Kalau nyo bakupiah itam ko, Pak, banyak nan ambo mancaliak tu ari ujan. Ah, nyo itu lah. Bialah tingkuraknyo kanai aia. Dari kupiahnyo basah. Ah, tu urang pancikik tu, Pak. Ari ujan payuangnyo kapik, inyo takaja ondanyo irik, kok kamakan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, Bu? Yalah, tagak urang gaek ko. Pado payah batua-batua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapantun ambo ciek lu deh. Antaro Guguak jo Bukik Tinggi, bangarai di tangah-tangah. Kok sulik kini pai naiak haji, jo Bonita kito pai umrah. Ya kan? Nan ambo hormati, ma Buya ambo tadi. Ah, ko nyo lah tibo, Jeff. Baru tibo. Ah, ya. Dari Madinah. Selamat ya, Nak. Iya, ya. Ah, tibo bos Bonita ko sakali. Lah den promosian santa ko mah. Lai tadanga. Ah, lai. Nan terhormat Ustadz kito, mulai ambo manjajak nagari Koto Tuo dulu, baliau ko lah nan mambawo. Angku Datuak, ya, Surisman. Jadi kami mangaji dulu di ateh pentas, karano ado gambus, takana bana dek ambo. Tapi baliau sikini alun jo pansiun lai. Masih dinas. Kalau ambo lah pansiun salamo 15 tahun. Tuak, sajak ambo pansiun, ambo bagabuang jo PDIP. Yo, penurunan daya ingat dan penghasilan. Nah. Nah, bukan partai Mbak Mega. Ah, itulah nasib urang pensiun. Cubolah Datuak nanti. Penambahan daya ingat, ada penghasilan. Santiang kalau ustaz ndak. Nan keceknyo tu iyo tu mah. Dek diundang-undang urang mangaji ko tu tambah jo pensiun. Labiah-labiah kalau Jakarta ko tu banyaknyo lagi, eh. Ah, ni. Jadi kini dinas di Serang, yo. Mudah-mudahan baliau, urang kampuang kito, Koto Tuo ko, sehat walafiat sampai pensiun, kemudian beliau tetap bahagia di rumah tangganya. Amin. Nan ambo hormati niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak kito, baiak nan di kampuang maupun nan di Jakarta sekitarnya, diberi kesehatan oleh Allah. Amin. Nan kito hormati alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Mudah-mudahan alim ulama kito ndak taputuih. Amin. Apo caronyo supayo alim ulama jan taputuih? Anakku, ibu-ibu muda, yang setahun lagi anaknya akan lepas SD, masuaklah ka pesantren. Kalau di nagari awak tu nan dakek Sumatera Tawalib atau Tawalib Padang Panjang. Karano di pesantren dipelajari ilmu nahu saraf. Dan kitabnyo nanti kalau inyo lah baransua naiak kelas jo, kitab indak babarih. Kalau nyo pandai nahu saraf, nyo pandai mambaco. Orang-orang itulah, walaupun tidak mutlak, itulah yang akan jadi alim ulama. Di SMP lai diaja nahu saraf. Ada suatu kalimat yang di dalam surat pendek berbunyi begini. "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Ambo kanaan apak ibu nan pernah sekolah di pesantren, taqwim tu apo namo kalimatnyo? Ambo terjemahkan dulu. Taqwim tu kalau jo bahaso Indonesia, sungguh Kami jadikan manusia itu sebaik-baik kejadian. Ya kan? Apa nama kalimatnya taqwim itu? Yang di pesantren dulu sekolah. Ado ndak, Pak, nan duduak kini ko sekolah di Parabek, kecuali Ustaz Datuak Surisman? Itu patuik se dinyo dapek tu nyo. Ado ndak? Ndak ado sekolah pesantren tu? Lai ndak? Ado mungkin nan lai, pi ndak takana kaji ko doh lai. Sabab isi kapalo lah galeh se. Di ma labo nan ka gadang. Ah, itu. Ah, lupo jo kaji ko. Iya kan? Taqwim tu artinyo, namo kalimatnyo masdar. Ah, namonyo masdar. Akar katanya atau fi'il madinya qawwama. Yuqawwamu taqwim. Apa artinya itu? Sebanyak ini makhluk Allah, yang paling baik itu kejadiannya, yang sebaik-baiknya adalah, cubolah ibu bacamin tu caliak lo gajah, ma nan rancak ibu jinyo? Ma nan rancak? Iya kan? Sudah sayangnyo bakaluak sampai kalua, iduangnyo panjang lo. Itu barana awak ka magiah kulik gajah tu hand body, indak kamuah aluih tu. Iya kan? Karena didesain kulitnya oleh Allah kasar. Jadi manusia adalah makhluk yang sebaik-baik kejadian. Kita bersyukur kepada Allah. Kemudian kita diberi pula akal yang sempurna. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah, kalau kito ndak mempunyai akal yang sempurna, lai mungkin awak iduik di Jakarta ko? Indak. Di kampuang awak di bawah Gunuang Singgalang, namo nagari se aneh sinan. Guguak Tinggi, Randah, Guguak Randah, Tinggi. Tu di kampuang awak. Iya kan? Ambo paniang jo dulu tu, ambo batanyo ka urang gaek, baa mangko Guguak Tinggi ko dinamoi Guguak Tinggi, nyo randah dari Guguak Randah. Katonyo, Guguak Tinggi ko tinggi dari ngarai. Guguak Randah, randah dari Gunuang Singgalang. Ah, tu namo. Jadi, itu rahasionyo Guguak Tinggi jo Guguak Randah. Nan katigo, tabek sarojo. Takuiklah kito tatap kapado Allah, buliah nanti masuak sarugo. Kan ndak salah tu, doh? Guguak Tinggi jo Guguak Randah, nan katigo tabek sarojo. Takuiklah kito kapado Allah, mudah-mudahan nanti masuak sarugo. Bahaso Inggrisnyo, tanyo ka Ustaz Surisman. Nyo santiang bahaso Inggris. Ambo dapek bahaso Balingka, bahaso Piaman, bahaso Solok. Kalau bahaso Piaman, napal na dek ambo. Kini ko bulan a namonyo, Bu? Rabiul Awal. Ado urang Pariaman ndak ado tu dak? Muaram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik, adiak e. Asam Bareh, Buran Calai, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Ciek se namo bulan Arab tu nyo sabuiknyo, Muaram. Tu ndak ado. Kalau lah bulan Rabiul Awal, Mauluik. Rabiul Akhir, adiak Mauluik. Jumadil Awal, adiak e. Jumadil Akhir, Sarang Bareh. Sudah tu bulan Carai. Tu Rajab tu. Sudah tu Lamang, tu Sa'ban. Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Ya kan? Ah, kalau urang bagian kateh ka kampuang ibu, tu banyak baambo. Ya kan? Urang lain ambo jo. Ambo kami kuat. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, untuk jadi bahan cerita kita pada sore ini, kalau mode iko gaduang IKK ko, alah 100% sudahnyo. Ah, alun lai. Kalau dapek balotiang jo sunda plafon. Dan manuruik atok tu ah, buliah ruangannyo tinggi, beko dibali baliang-baliang nan sarupo Musajik Raya Sumatera Barat. Pasan sajak kini. Karano balinyo maha, pitihnyo banyak. Ciek se baliang-baliang tu nyo, samo jo AC dinginnyo. Ibu alah pulang kampuang singgah ka Musajik Raya Sumatera Barat. Iko ka rami jamaah ko ah. Ah, kalau dimasuakan ka sinan sasaf ko nyo. Karano musajik tu gadang. Banyak urang IKK ko ah, dimasuakan ka Musajik Raya, sasaf. Tapi sekarang kelihatannya ramai. Karena gedung kita ini belum sudah, kok kito khususkan, ambo lah mandanga tadi bapak ibu lah mangaluakan infak. Tapi mungkin alun cukuik untuak manyudahan lai. Kok indak nak kini dikaluaan, bisuak-bisuak. Danga se kukuak ayam. Kok indak kini, isuak. Kan itu ayam tu. Ku, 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 u, u. Kalau ndak kini, kalua infak, bisuak. Ibu tadi yang telah mengeluarkan sebahagian rezeki untuk tetap melanjutkan pembangunan gedung kita ini, kalau kita baca surat Al-Baqarah ayat 245, bapak dan ibu yang berinfak itu, Allah menyebut beliau meminjam kepada kita. Ya kan? Nanti tanyokan ka Ustaz. Ha, lupo lo ambo, itulah urang gaek, wah. Sia namo baliau tadi? Ah, yo, Surisman. Ya kan? Ha. Beliau ini sarjana hukum, ya. Ya. Datuak Rajo Angek, ya. Ha. Nyo ndak pakai garang ko doh, ciek angek sajo. Ha. Nyo nan mantingko tu dulu Datuak Rajo Angek Garang. Ako nan elok ai jadi buya. Ya kan? Ha, ini. Paguno di urang banyak. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, apa firman Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 245? "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Ini dalam bahasa Arab disebut fi'il mudhari'. Apa artinya? Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah dengan pinjaman yang baik, qardan hasanan. Ya kan? Yang punya harta sebenarnya siapa, Bapak Ibu? Allah. Tapi kito nan bainfak, mambangun gaduang anak yatim, mambangun gaduang rumah tahfiz, menyudahkan gedung pertemuan kita untuk bersilaturahmi, membangun musala dan masjid, itu Allah menyebutnya beliau meminjam. A bedanyo pinjaman jo paragiah? A, Bu? Lah salamo ko iduik ndak tantu doh. A bedanyo? Kalau barang nan lah diagiahan, tangga hak urang nan maagiah. Kalau dimintak baliak, kecek anak-anak maso ambo ketek, mintak baliak taulok lidah. Atau istilahnyo maso ambo ketek. Jadi, barang sesuatu yang telah diberikan tidak boleh diminta lagi. Kalau pinjaman harus dibayar. Ah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu, apak-apak. Kan lah ado nan sagaek ambo ko, nan lah 11 cucu. Iya kan? Kalau kito manyakolahkan anak sajak dari PAUD sampai TK, sampai SD, sampai perguruan tinggi, sampai kito cariannyo suami, bara pitih banyak abih. Itu baparagiah tu atau bapasalak? Bukan sakadar baparagiah, Pak, malah itu tangguang jawab. Kalau indak kito agiahan, kalau mamintak urang ndak diagiah, ndak baa ge kadang-kadang tu kalau ndak ado. Tapi kalau untuak anak, ndak ado dagiang tulang dirauik. Ndak aia talang dipancuang. Ndak bareh atah dikisiak, ndak ameh bungka diasah. Iya kan? Itu kalau untuk anak, karena tanggung jawab. Sekarang pertanyaan, anak ini samakah sifatnya semua? Tidak. Ah, kalau ado anak, lah kito bayiakan tangguang jawab awak ka inyo sadonyo, berhasilnyo. Tapi nyo lupo di awak. Katokanlah inyo jadi urang sumando masuak lukah. Ibu pernah ndak jo apak mancaliak baluik masuak lukah? Lai? Lai bisa jo kalua? Bisa, tapi dikaluaan. Ba keceknyo ka kalua sorang, apo lukah di dalam tu runciang. Walaupun kuliknyo licin, ndak bisa, Pak. Antah kok dipatahan, lidi lukah tu agak tigo. Tapi asa utuh, ndak ka ado baluik kalua di lukah lai, kalau ndak dikaluaan. Ado lo urang jadi sumando babini, bantuak baluik masuak lukah tu nyo. Ndak ado nyo cik caliak bienyo lai. Urang gaeknyo, nyo di rumah bininyo ko se basibanam. Ah, itu namonyo urang sumando masuak lukah. Itu ambo dapek palajaran di Payakumbuah, Pak. Nagari awak ampek se urang sumando. Sumando niniak mamak, sumando kacang miang, sumando lapiak buruak, sumando langau ijau. Acik nan elok tu. Iya kan? Ah, di Payakumbuah Suliki nyo tambah ciek lai, sumando masuak lukah. Iya kan? Abah sumando masuak lukah, ndak nyo caliak-caliak urang gaeknyo lai, pado pitihnyo banyak. Kalau tajadi salah seorang anak ibu seperti itu, maupek ndak ibu? Jan maangguak-angguak se, jawab iyo maupek atau ndak. Hah? Kalau iyo, barati ibu ndak baparagiah doh nan tadi tu. Bapasalang. Ndeh nak, jo bareh bapinjam ang den sakolah dulu, naiak turun rumah urang den, ndak cukuik pitih, den salangan ka urang, kini ang sajak babini, waang lai kayo, ndak ang ciek caliak den doh, bajaso bana den malaian an waang, baalah den ko lai, eh. Itu ndak baparagiah ibu tu doh. Tapi bapasalang. Pakaro anak ndak mambaleh guno, anak ko lupo se jo awak, itu Allah pulo punyo ayat untuak inyo. Ado ayatnyo? Ado. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Ya kan? Jadi kalau manokok-nokok awak ka anak, Pak, bara pitih den abih panyakolahan ang dulu. Ang lah kayo kini ndak ang bantu den doh. Ah, tu tandonyo bapasalang, Pak. Ndak baparagiah tu. Akhirnya tidak terjadi keikhlasan. Bu, buliah ambo batanyo ciek lai? Anak nan kalua ko bia ciek, bia duo, bia tigo, inyo bakandak atau parangai awak jo ayahnyo? Jawab. Kiro-kiro baa jawabannyo? Indak nan ambo kecek lah tahu awak mah. Maka anak tu ndak berkehendak lahir. Karena buah cinta kita berdua, dia ditakdirkan oleh Allah ada. Kalau habis harta kita untuk mendidiknya, itu sesuatu yang harus kita ikhlaskan. Jan kito minta baleh jasa. Lai tadanga dek Ibu tu? Jan payah mangecek se den. Ingin masuk surga atau tidak? Orang masuk surga itu harus ikhlas. Kalau kita ndak ikhlas beramal, Bapak Ibu, tu samo jo patuang ndak bangok. Ambo yakin Ibu nan manggaleh di Tanah Abang, di Thamrin City, di Cipulir, di ma sajo, ya kan? Pasti kain sudah ko ado nan bapakaian ka patuang. Iyo. Untuak a tu? Supayo nampak di urang kain ko rancak. Patuang tu kan dibantuak sarupo badan awak. Aba mangko rancak tibo dinyo baju tu lakek, patuang tu tubuhnyo atletis. Kalau sarupo ambo jo Pak Yasril Umar ko, ko Sutan Saripado no. Tinggi paruik dari siko 3L, siko 4L, siko harus diukua baju tu. Dipakai nan 5L, panjang langannyo sampai kamari. Marorohnyo ka bawah. Ya kan? Jadi, kalau patuang tu mangko rancak dipakai, tubuhnyo atletis. Ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, tahun 92, pernah diundang dek urang PKDP mangaji ka Pakanbaru. "Buya, nak capek tibo Buya jo pesawat sajo." Dahulu ado pesawat dari Padang, Garuda ketek. Isinyo 60 rasonyo. Ya. Jadi ambo bao ibu. Kutiko tu yang terkenal di Pakanbaru Pasa Bawah. Alun ado mall-mall ko lai doh. Iya kan? Ambo baolah ibu ka Pakanbaru tu, ka Pasa Bawah tu bamain. Nampaklah dinyo patuang bapakaian baju muslim, warnanyo oren. Iya kan? Ah, keceknyo, "Da, rancak baju ko Da, den bali yo." "Jan bali lo lai, baju siko ko dari Aua Kuniang dibao urang ko." "Maha," kecek. "Di Aua Kuniang salah awak bali, baa awak ka singgah di Aua Kuniang Da, awak jo pesawat." "Pitih den lai, ndak ka dimintak ka pitih Uda doh." Nyo bali baju ko. Itulah dilipek dek tukang, dek urang galeh ko. Ya kan? "Ambo bali yo, Bu. Yo, Bu, ambo jua je." Jadi, kalau awak manggaleh ko, Pak, kalau ado apak lupo ambo ingekan, ndak ado istilah tarimo kasih doh, Pak. Apak jan batarimo kasih ka urang mambali, awak nan balanjo jan tarimo kasih ka urang manjua. Tarimo kasih tu kalau nyo agiah se awak. Kalau ado urang IKK ko beko maagiah ambo baju ambo ka pulang, ah, tu iyo tarimo kasih. "Ustaz, ko baju di Tanah Abang duo alai untuak Ustaz, ah." Ah, tarimo kasih yo jamaah IKK je. Tapi kalau mambali, baa, ambo bali yo, ah, tu akadnyo. Iyo, ambo jua. Sabab awak ndak nyo agiah doh, manga tarimo kasih ka nyo. Ya kan? Jadi jual beli itu akad. Ada penyerahan, ada penerima. Jadi kalau ado apak lupo salamo ko manggaleh, jan dibiasonyo itu lai. "Ambo bali yo, Pak," kecek urang bali. "Iyo, Pak, ambo jua." Barakaik. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, lah tibo di Padang, di rumah, nyo pakai baju tu di ibu. Ya kan, patuang tadi mangko rancaknyo, patuang tu tinggi. Ambo pakiroan ado 170 tinggi patuang tu. Untuak urang padusi kan ideal tu. Badannyo rampiang. Ya kan? Ha, tibo di rumah nyo pakai di ibu. "Da, lai sarancak tadi, Da?" "Ndak," cek. Bapiciang nyo lansuang galak tu. Baliau tu ndak ado kini lai. Ba mangko galak nyo, nyo sadar pulo badannyo ndak sarupo patuang tu doh. Sudah gapuak singkek lo. Ini ibu dan bapak. Ya kan? Ah, kini pertanyaan saya, patung-patung perempuan yang cantik dipakai tadi, mau ndak ibu, anak ibu nan laki-laki ingin mancari jodoh, ang nikah se lah patuang den nan di lapau kan? Lai amuah ibu cak itu? Kanyo pangan patuang tu kaki kareh, tangan kareh. Hei, hei, hei. Ah, nan botan. Dari Padang den datang ngaji kalian mota. Kecek kalian, bajalan sajo kamari. Jan maota jo, danga kaji ko dulu. Ya kan? Lai tadanga tu? Kalau balimpik galombang mati, ndak siaran ciek. Siaran kalian ka ambo dangan, kato ambo baitu se. Nah, bia den dangan lah, maota lah. Maota lah. Ko ndak jaleh. Ah, seperti itulah orang tidak ikhlas. Samo jo patuang rancak ndak baangok. Ndak ada nilai amal kita kalau tidak ikhlas. Jadi ibu-ibu ke depan, supayo suami sanang, ibu-ibu jadi urang ikhlas sebagai istri, pagi-pagi ibu ka mamasak tu tanyo dulu ka suami. Sadangkan istri Fir'aun, kapia suaminyo, Bu. Tapi kalau nyo ka mamasak, ndak nyo masak-masak sajo. Anyo datang ka suaminyo tu. "Da Fir. A nan ka lamak samba, Da Fir." Indak Firdaus doh, Firaun. Atau di ateh meja makan, ado lo cambuik, cambuik kusi Wendy tu ah. Nyo tanyo di Firaun, "Ko untuak a cambuik ko, Diak?" "Kalau ndak lamak samba, Da, lakaklah ambo jo cambuik ko." Lai ado ibu co itu ka suami? Malah suami nan ibu ariak. Nyo batanyo eloknyo, "Bu, a menu awak kini, Bu?" "Ah, caliak se lah di bawah tuduang tu. Bara na Uda maagiah pitih nyo banyak na tanyo." Alah luko ati, kok luko di pisau tampak darah duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, nyo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain balipek dalam mari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam lah caia tiok ragi. Jan dikasari suami ndak? Muliakan inyo. Kami laki-laki ko, Bu, tamasuak ambo, ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman ko. Asa kanyang paruiknyo, pandai istrinyo mamanjoannyo, tu ndak ado nan tagok tampuak karambia dinyo. Karambia mudo nyo tanggai jo mah. Kareh tampuak karambia mudo tu ndak? Tapi di baruak nan nyo sanangan dek tuannyo, ndak ado nan kareh. Jadi ibu-ibu santiang-santianglah manyanangkan ati suami, jan dikasarinyo. Apak-apak baitu lo. Kalau mintak pitih istri ka awak, ikhlas-ikhlas maagiah dih. Mangemisnyo tu atau mintak haknyo? Nah, jan disamoan jo pengemis istri awak. Ado laki-laki ko nan pamberang, Pak. Ya kan? Mintak pitih bininyo. Apa cik salah dompet ni kau tu sabanta nak mintak pitih macam. Atu tasingguang pulo inyo. Iya kan? Lai ka namuah 10.000 diagiah, tapi redaksinyo rancak. Raso disiram aia mawar nan bak diureh pati santan, sanang anggota tubuah katujuahnyo. Jadi dalam hidup ini yang penting redaksinya itu apa? Nah, jadi kalau Bapak Ibu mengeluarkan dana untuk melanjutkan pembangunan gedung serbaguna kita ini, bersedekahlah, berinfaklah dengan ikhlas. Yang dibalas Allah itu bukan pahala saja, nak. Anak-anak ambo nan mudo-mudo, ndak pahalo sajo diagiah dek Allah tu, nak. Pitih nan dikaluaan tu nyo ganti dek Allah baliak. Iya kan? Nyo ganti. Bara gantinyo? Ah, kito baco nan ketek. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Tu paliang ketek mah. Barang siapa yang datang berbuat kebajikan, 10 kali lipat bahagian balasannya. "Wa man jaa bis sayyi'ah," kalau dia datang berbuat kejahatan, "fala yujza illa mithlaha." Tidak dibalas oleh Allah kecuali sama yang dia lakukan. Jadi kalau ciek awak babuek nan buruak, Pak, dosonyo ciek lo nyo. Tapi kalau babuek nan baiak, 10 paliang randah. Atau nan paliang randah tu. Kito cari nan paliang tinggi dari itu. Ada ndak dalam Quran? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah. Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah, kamatsali habbah, sama dengan menanam satu biji ke dalam tanah. Ambatat sab'a sanabil, tumbuh dia tujuh tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dalam setiap tangkai 100 biji. 7 kali 100 bara? Ada ndak bunga bank, dilataklah bungo bank ko halal dulu, ado ndak nan 700 persen? Ndak ada, bapak-bapak, ibu-ibu. Ndak ada. Tapi kalau Allah membalasi 700 kali lipat. Itu bukan pahala saja, uang. Ndak ada orang pemurah yang jatuh miskin. Ibu, kalau pulang kampuang ka Bukittinggi, ado ndak pernah bajalan mancaliak musajik rancak di tapi lauik? Namonyo Al-Hakim. Ya kan? Itu Al-Hakim itu masih hidup orangnya, bapak dari yang membangun masjid ini. Mana yang mahal bangunan masjid itu dengan reklamasi pantainya? Mahal reklamasi pantai, entah berapa biayanya. Namun orang yang membangun itu bertambah kaya. Sekarang dia bangun masjid lagi sendirian di tempatnya tinggal di Pekanbaru. Nan jatuah bangkrut tu, Bu, urang pancikik. Labiah-labiah indak ka urang sajo nyo cikik doh ka badannyo. Ado tando-tandonyo urang pancikik ka badan tu, Ustaz? Ado. Kalau ado samba lamak nyo buek di bininyo, indak nyo makan doh, nyo cium tu. Alah masuak aromanyo ka iduang, ya kan? Ha, nyo kunyah se nasi deh. Bang, kok ndak dimakan samba dah, buliah saketek biaya iduik awak, kan alah baunnyo tu se tu. Kalau reaksinyo di lapangan, baa urang pancikik tu? Ari ujan, payuangnyo kapik. Baa mangko bakapik payuang, Pak, basah payuang ko beko. Kalau nyo bakupiah itam ko, Pak, banyak nan ambo mancaliak tu ari ujan. Ah, nyo itu lah. Bialah tingkuraknyo kanai aia. Dari kupiahnyo basah. Ah, tu urang pancikik tu, Pak. Ari ujan payuangnyo kapik, inyo takaja onda nyo irik, kok kamakan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Ah, kalau dalam hadis Nabi, bagaimana orang kikir ini? Ya kan? Innal bakhila ba'idum minallah, wa ba'idum minan nas, wa ba'idum minal jannah, wa qaribum minan nar. Orang yang bakhil jauh dari Allah, jauh dari manusia, jauh dari sorga, dan dekat dengan neraka. Wa inna sakhiya, orang yang pemurah, qaribum minallah, dekat dengan Allah. Wa qaribum minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribum minal jannah, dekat dengan sorga. Wa ba'idum minan nar, jauh dari neraka. Ah, jadilah kita orang pemurah. Kok ado jo umua ambo lai, iduik jo ambo lai, diundang jo urang, ambo urang IKK tu. Pai ambo kamari, gedung ko lah bacat rancak. Ya kan? Kemudian nyo lah pakai, urang lamo nyabuik loteng. Lotengnyo Sunda platform. Yo, platform namonyo. Ah, itu. Ya kan? Jadi ada perubahan kita tabligh akbar ini. Kalau ndak ado perubahan awak ka nan elok doh, Bu. Sudah tabligh akbar ko, diundang nah ustaz dari jauh, tapi ndak ado perubahan. Tu samo jo urang senam. Ibu lai ado nan senam? Senam tu paluah tabik, katiak babaun, baju basah, pi langkah sinan tu. Iyo apo ndak? Iyo. Ndak baransua langkah. Ha. Tu nan kaduo contohnyo. Kok ambo kecek ni, kok lai buliah? Lai? Jan mangguak, sayo lai lah. Lai, Ustaz. Kalau ibu pulang bisuak, singgahlah ka Pantai Gandoriah, Pariaman. Manga tu, Ustaz? Mancaliak baruak bacamin. Manyeo 3.000. Pancari pitih lo dek urang tu. Baa baruak bacamin tu, Ustaz? Pandai nyo itu, ah, sarupo selfie. Tu nyo kisa lo ka tangan kida. Nyo agiah basarawa di tuannyo tu. Pi nyo bukak baliak. Ah, tanyo ambo ka urang nan mampasewoan tu, lah bara lamonyo baruak ko bacamin? Lah labiah 3 tahun, Pak. Lai ado parubahan? Ah, galak urang tu. Andaknyo baruak tu kalau mangarati nyo mancaliak badannyo di camin tu, tu ado parubahannyo. Manganyo, pai nyo ka tukang jaik. Dah, bueklah baju agak satagak dah. Jo sarawa sakali. Bab itu. Salamo ko satinggi tu karambia den panjek dah. Labiah-labiah bini den, bini den tu, tumbuangnyo gadang. Ah, batilanjang se di ateh puncak karambia, urang manonton di bawah. Malu den. Dah, bisuak supayo tatutuik aurat den di ateh karambia, udah bueklah sarawa jo baju agak sapasang. Lai ado pangana baruak cak itu? Nah, jadi kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak doh, walaupun baratuih kali awak tabligh akbar ko, agiah namo se lah dapek, den ndak ka manyabuikan. Kan lai mangarati? Maaf ya, Pak. Ya kan, contohnyo sederhana sajo. Bab itu, sabab Allah manyuruah awak baguru ndak mambaco sajo, baguru ndak sakolah sajo, baguru indak ka nan tasurek sajo, baguru ka nan tasirek dan kito caliak alam takambang. Ado pantunnyo? Ado. Panukiak pisau sirauik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Ya kan? Akati kita lihat alam semesta. Bu, kapatang ambo mangaji jo urang Pantai Cermin, Solok. Jadi judul diagiah, Sabar Menerima Musibah, Syukur Menerima Nikmat. Iya kan? Ha, ba mangko itu, ruponyo baliau ko banyak manggaleh di Pasa Tanah Abang. Kini urang mambali ko nan kurang, galeh ka dijua ado. Iya kan? Ah, sahinggo tu kurang jua bali. Atau mangkonyo mintak judul itu, supayo jan pedagang ko stres. Iya kan? Ah, sebenarnya itu Allah ingin menaikkan tingkat keimanan kita. Kalau Allah sedang menguji, sama dengan kita diuji sakit, Bapak Ibu. Kalau awak sakik, saba awak manarimo, tu bakurang doso. Jadi, apak kalau ndak ado sakik-sakik, tu lah banci Allah ka apak. Sabab kutiko sakik, taraso nikmat sehat. Kutiko bansaik, taraso nikmat kayo. Kalau kayo panjang, Pak, bisa lupo jo Allah. Tapi kalau dibansaikan kadang-kadang, ah, takana Allah. Iyo apo ndak? Ah, co itu lo. Kok ado suami ibu nyo ambiak dek urang, saba sajolah. Ya kan? Itu untuak manaiakkan kelas iman awak. Kalau ambo padusi, Bu, ah, kok padusi ambo, tu nyo ambiak suami ambo dek urang. Batarimo kasih ambo ka urang. Tarimo kasih yo, Bu, nan biaso ambo se nyo palosoh sorang, kini lah baduo jo ibu. Syukur awak. Batanak lah baduo, manyasah baju lah baduo, pai baralek lah baganti-ganti, indak amplop awak se nan abih doh. Iya kan? Jadi saba sajo, Bu. Sabab memang laki-laki ko buliah babini labiah dari ciek. Kalau indak, tanyo, baliau kan di pangadilan agamo karajo tu, ah. Tanyolah, kok indak, kok ambo buek-buek se ayatnyo. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Nikahilah olehmu wanita yang suka dengan kamu, kamu suka dengannya. Kalau lah co itu, Pak, tu lah batapuak duo tangan tu babunyinyo. Iya kan? Bara? Masna. Ndak ciek doh ndak tu, Pak? Jadi kalau ciek tu kurang baru. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Apak-apak ko galak-galak manih sajo. Ayat ko alun salasai den baco tu lai. Ya kan? Ado ujuangnyo. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka adil, ciek mianglah. Aden itu nan den pacik, Pak. Malah lah mati, ndak den ganti jo sampai kini. Yo. Sabab ambo pai wirid ko kini lamo-lamo. Tu ibo lo ati ibu di rumah kok diganti. Iya kan? Kok dibawonyo taruih bara lo sio ka patabang. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Rancak sorang ko sajo lai. Lah ado urang mancikaroi tu. Iya kan? Ati. Nan kaduo, mangko indak ambo ganti, umua ambo lah 71, lah layu sadonyo. Nah, ini ibu-ibu dan bapak. Iya kan? Kok iyo diganti, tu nan umua 67, umua 65, tu nan sapadan jo ambo. Iya kan? Tuo-tuo 4 tahun, 5 tahun, atau 6 tahun. Iya kan? Ambo cari nan umua 49, umua 51. Kan mudo tu, ambo basamangat lo. Tapi inyo manganduang, ambo mati. Ini bapak-bapak, rancak cuy ko kini tu. Baik, Datuak tu. Kalau 56 ge umua ambo, kamatian bini ko, bini ambo. Sapakan sudah mati bini ambo. Kan ndak ado salahnyo doh. Laki-laki ndak punyo idah doh, Mak. Iya kan? Jadi, kalau khawatir indak ka adil, ciek sajolah. Lai tadanga apak tu? Nan kaduo, secara finansial, bisa ndak mato pancarian awak mambalanjoi bini baduo? Ha, tu harus dikaji tu, Pak. Kalau dicubo jo bini baduo, gaji ketek, pancarian kurang, ado pantunnyo, lai dapek pantunnyo dek Apak? Bia den tunjuakan jo laloknyo. A pantunnyo. Kopi paik indak bagulo, nyo buek dek rang balingka. Pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Ha, tu nan ka jadi. Bab itu, bini nan tuo ndak manarimo lai pitih abih. Bini nan mudo mau mausia, ko ayam muda ndak batalua, ko dah lai barangkek lo dah lai. Nah, jadi, walaupun buliah di Al-Quran babini sampai apek, harus dicerna dulu. Jan babini-babini se. Nan babayo napa? Awak babini, ciek babini, tingga anak tigo duo. Ndak tasekolahan doh. Bapak-bapak jangan merasa ndak apa-apa hidup, akan dipertanggungjawabkan di akhirat. Karena anak yang tidak terdidik dengan agama, dia menjadi preman, dia jadi narkoba, dia jadi segala macam perbuatan yang keji dan yang mungkar. Karena ayahnya menyia-nyiakan pendidikannya. Nah, lah duo tadi. Ado balasan Allah 10 kali lipek, ado 700 kali. Kini kito baco ayat yang tidak berhingga balasannya. Ndak berhingga balasan Allah. Kalau sajuta, ado nolnyo. Samiliar, ado nolnyo. Satriliun, ado nolnyo. Kalau ndak berhingga, ndak bisa lagi dikasih angka. Ada ayatnya, Al-Baqarah ayat 245. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah dengan pinjaman yang baik, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah, maka dibalas oleh Allah dengan balasan katsirah, yang banyak, sangat banyaknya, ndak bisa dihitung. Itu babantuak arato baru tu, Bu, ndak bantuak pahalo. Sabab sarupo nan ambo kecekan tadi, orang pemurah ndak ada yang jatuh bangkrut. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, untuk ini ada ceritanya. Tapi kalau ibu sudah kerap kali menonton video saya, dan yang akan saya ceritakan ini sudah ada dalam video. Tapi kok ndak ado nan mandanga lah video tu, ambo curitoan kini baliak. Lai ndak, ah? Ada orang pemurah, pemuda kulit hitam di Amerika, namanya Howard Clay. Urang tuonyo laki-laki padusi maningga jarak 10 minik sajo. Apa kata orang tuanya? Howard Clay, "Ya Ma, ya Pa, kalau kami meninggal, warisan tidak ada untukmu, Nak. Yang ada hanya uang untuk membeli makanan untuk setahun. Kalau ini sudah habis, Ayah anjurkan, Ayah perintahkan kepadamu supaya kamu berusaha mencari pekerjaan. Ndak buliah minta-minta, Nak. Orang tubuhnya tidak cacat, kalau dia minta-minta, nanti di akhirat akan hadir dengan muka tanpa daging." Ado urang mangali kuburan, Bu, takali kuburan lamo, basuo kapalonyo, bantuaknyo. Tampek matonyo ko gadang, tampek rahangnyo laweh. Rahang ko kan sampai kamari ko. Ko dek ado jangek jo dagiang, se mangko rancaknyo kan. Ko ndak ado jangek dagiang lai. Caliaklah tungkurak nan dapek tu. Atau pai, Bu, ka Bali, ada suatu desa di sana yang mayat tidak dikuburkan, tapi dilatakkan sajo di tabiang. Iya kan? Ngeri kita lalu di sana. Iya kan? Ah, jadi urang nan suko minta-minta, di akhirat nanti mukonyo ndak badagiang, samo jo tangkurak tu. Urang minta-minta tu ndak urang miskin sajo, Pak. Ado minta proyek, minta pangkaik, minta jabatan, bialah nyo manjilek-jilek, asa jabatan dah dapek. Jadi bukan orang miskin saja yang minta-minta. Jadi lah habih makanan, paruik ko ndak bisa ditahan lapanyo. Litak kecek urang Bukittinggi. Nampak dinyo kadai. Di kadai ko ndak ado urang, nyo ketuk pintu. "Assalamualaikum." Kalualah anak padusi kiro-kiro umua 8 tahun, 2 tahun di bawah inyo. "A kaba, Bang?" Nyo ka mintak kue ko, paruik lapa. Tapi takana pasan amaknyo baliak. "Ndak ado doh, Diak, abang salah ketuk tadi mah." Rupo anak ko arif, walaupun umuanyo 8 tahun baru. "Bang, abang jan babohong lo jo awak. Awak caliak lutuik abang maretek, muko abang pucek, abang kalaparan kan?" Indak urang Minang nyo tu doh, Pak. Iya kan? Urang Negro. Ah, urang Minang ko arif pulo. Ambo kalau mancaliak-caliak jam jamaah sadang ambo mangaji ko, ambo assalamualaikum sajo, Pak. Tando lah lamo mangaji tu, atau kuenyo sabalik. Am, cak, sinan kue lah. Am, cak. Ha. Itulah panjang lah kaji. Jan dicaliak jam dak. Tamaik curito ko awak istirahat. Ya kan? Caliak jam mati tu 2.30 tadi. Ya. Ai ko ciek, jam lataknyo sinan. Baterainyo ndak batuka, barang nan balinyo. Nah, ini, bapak. Tuka ko di Jeff. Ha. Ha? Ayo tanggai lah. Kalau rusak, tanggai, tuka jo nan baru. Ibu, masih bersedia cerita yang sedikit ini? Jadi nyo buek alah di anak gadih ketek umua 8 tahun tu susu kambiang angek, jo roti bakar pakai sayua di dalamnyo. Kini nyo namoe di urang sandwich. Ah, nyo makan itu. Bara balinyo ko, Diak? Ndak mambali abang doh, Bang. Kami di siko keluarga banyak diagiah rasaki dek Allah. Ka siko sajolah abang makan. Cuito nah anak tu panyantunnyo, 8 tahun baru tu. Iya kan? Lah agak 10 kali, 10 hari Howard Kelly tu sinan, dapek dinyo mandeh angkek, pamurah samo jo urang Balingka ko. Pamurah, elok, kayo. Nyo suruah Howard Kelly ko sakolah, Pak, Bu. Ai 16 tahun kemudian, nyo menjadi dokter spesialis penyakit dalam. Kemudian dipercaya 2 tahun lagi menjadi direktur utama rumah sakit kanker. Tapi anak nan umua 8 tahun tadi, kan nyo lah gadih lo tu, malang nasibnyo samantaro. Bamalangnyo, dapeknyo kanker payudara, lah stadium 4. Dirujuk berobat ke rumah sakit kanker itu. Melihat surat rujukan dibaca oleh direktur utama, menangis dia. Ya Allah, ternyata adik yang sakit ini, adik yang pemurah kepada anak yatim 16 tahun yang lalu. Anak yatim yang diberinya makan itu adalah saya, ya Allah. Sekarang penyakit adik ini berat. Saya yakin, ya Allah, yang menyembuhkan bukan dokter, bukan obat, tapi Engkau. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila sakit, Allah yang menyembuhkan. Ya Allah, dengan ilmu yang Engkau berikan kepada saya, saya akan merawat ini, anak ini semampu saya. Tapi saya ndak bisa menyembuhkan, ya Allah. Sembuhkanlah anak ini. Nyo taruih salat tahajud, salat duha, salat hajat, mandoa taruih supayo pasiennyo ko sehat. Alhamdulillah, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah, sehat anak tadi setelah melalui perawatan 5 bulan. Tapi ketika berhadapan dengan administrasi, aka mambayia manangihnyo, Pak. Jua ka dibayia bayarannyo maha, 5 bulan sakik, urang tuo lah bangkrut, rumah tabaka. Menangis dia. Sedang menangis tu terdengar suara di belakang, "Adinda, jangan menangis. Ternyata kamu lupa dengan saya. Saya ndak lupa denganmu, Dik. Engkaulah adik yang berhati mulia kepada anak yatim 16 tahun yang lalu. Engkau beri makan anak yatim itu. Anak yatim itu saya. Sekarang saya sudah menjadi direktur utama rumah sakit ini. Karena engkau telah membantu anak yatim, engkau dibantu pula oleh Allah. Pulanglah, Dik, kamu ndak bayar lagi." Acu itu balasan Allah, Bu. Kok indak na kini dibaleh 16 tahun kemudian. Kalau ndak ado manarimo di dunia, tandonyo bayaran lansai, tunai, lunas itu nanti di sorga. Mana rancak, sarugo jo dunia? Rancak sarugo. Ibu ingin masuk sarugo? Harus mati dulu. Iyo ingin masuk sarugo? Kalau ingin capek, matilah lai. Tapi mati itu ajal. Sampai sinan se curitonyo tu, indak. Ruponyo dokter tu kanai ati ka anak tu. Kalau urang mudo sakik tu capek pulihnyo. Ndak tangguang rancaknyo adiak nan pamurah tu. Rambuiknyo mayang taurai. Mukonyo pipi pauah dilayang. Daguaknyo labah tagantuang. Iduangnyo co dasun tungga. Gigi putiah co bintang timua. Tumiknyo co talua buruang. Batihnyo co paruik padi. Ah, pingguanyo ndak buliah sabuik. Gitu se. Kanai ati dokter ko ka pasiennyo tu. Nyo ndak amuah pacaran tu. Pacaran ko badoso. Labiah-labiah pacaran ko 5 tahun samo jo kredit Honda. Lah nyo cubo jo kuah kalio ko lah pucek dagiang ko. Jadi kalau kito setuju samo jatuah hati, nikah awak dapek nan orisinil. Iya kan? Nyo lamarlah anak gadih pasiennyo ko. Nyo lamar jo baso Inggris, ndak dapek di den. Ah, kalau di Usin Surisman dapeknyo. Santiang baso Inggris. Tapi dek di ambo ndak dapek, dipindah se ka baso Balingka, lai ndak, Pak? Eh, ka baso Koto Tuo. Ah, kecek dokter ko malamar anak gadih tu. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manumpang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Kan iyo mambana nanyo tu. Kini sabalun ambo lanjuikan kaji ko, buliah ambo batanyo ka ibu-ibu? Ibu-ibu pasien sakik nan sangaik barek, berbahaya untuk kelangsungan hidup. Sekarang ibu sudah sehat, dirawat di rumah sakit. Ndak membayar. Dokter itu kanai ati jo ibu, nyo gagah, direktur rumah sakik, nyo lamar ka bininyo, ibu tulak? Indak ayo itu. Kalau ditulak tu samo jo mamuta ancin duo durian, Pak. Nyo baleh pantun di anak ko. Lai dapek di ibu pantunnyo? Di den ndak lo dapek doh. Karano nyo baso Inggris. Kito pindah se ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Bang, hatiku dalam hatimu. Oh, kan. Sabanta sudah tu lah bunyi se orgen tunggal. Manikah urang. Kiro di rusuak rumahnyo, ado musala alun sudah lai. Nyo sudahan se baduo. Acu itu pamurahnyo urang tu laki bini. Kini gedung IKK indak awak sorang ka manyudahan. Tapi orang Koto Tuo yang ada di perantauan. Amuah ndak kito gedung ko capek salasai? Kok indak kini, bisuak agiahan pitih ka panitia. Lai tadanga dek ibu tu? Jan kariang sajo liua den mangecek. Beko ndak ado diamalkan. Nah, ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau ekonomi sekarang kurang lancar, saya doakan, ya Allah, tagaleh, tajua jo lah galeh urang Koto Tuo ko, ya Allah. Lai dapek di ibu pantun Koto Tuo ko? Koto Tuo jo Pahambatan, kaduo jo Bukiktinggi, malang bacinto malah badan, di tangan urang tasayangi. Aku babayo. Ya kan? Cari nan tak bapunyo. Nah, kalau ado usaho kito ndak lancar kini, begini ari lah sore, bisuak pagi. Bisuak ari dingin, sudah tu angek. Sekarang ekonomi anjlok, nanti akan mengeliat. Ya kan? Itulah hidup kita di dunia ini. Ada nikmat, ada musibah, ada susah, ada bahagia. Jangan kita lupakan Allah, karena Allah yang mendatangkan keduanya. Saya berdoa kepada Allah agar ekonomi bapak-bapak, ibu-ibu semua dimudahkan oleh Allah urusannya. Amin. Ya Rabbal. Itulah curito kito sore kini, ari lah pukua 5 lewat. Ya. Ado lo bek lai acara ciek lai ka diisi beko. Jadi ari kini itu limo kali mangaji. Subuah di Jatinegara, pukua 11 reuni STM 1 Bukittinggi. Sudah tu keluarga Balingka. Sasudah tu keluarga Koto Tuo. Sudah Isya beko Padang Lua Tanah Data. Untuang sajo urang tuo ko lai diagiah jo dek Allah sehat. Bisa tagak mangaji walaupun lah 71 tahun. Tapi babini ndak talok lai. Ya kan? Mudah-mudahan semua yang kita lakukan hari ini menjadi amal saleh. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Lai. Ibu-ibu sehat sehendaknyo. Ibu-ibu muda, didiklah anak, masukkanlah sebagian ke pesantren. Di Parabek itu sangat modern sekarang. Apa saja pelajaran SMP, SMA dimasukkan ke pesantren itu di samping mangaji kitab. Ado lo pantunnyo. Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Taluak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak. Ya kan? Iko kaji ndak dapek, awak kuruih lo. Ya kan? Mudah-mudahan anak kita menjadi ulama masa yang akan datang. Amin. Salah kepada Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ka mandoa awak saketek. Ya. Doa duduak lai. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd. kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna ya Allah. Ya Salam, ya Salam, salimna ya Allah. Allahumma ja'alna dinana dinan nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa imanana imanal mu'minin, wa islamana islamal muslimin, wa salatana salatal khashi'in, wa qiyamana qiyamal qaifin, wa qiraatana qiraatadz dzakirin, wa ruku'ana ruku'al mutawadi'in, wa sujudana sujudal mutadarri'in, wa zunubana zunubal mustaghfirin, wa niyatana niyatal mukhlisin, wa a'malana a'malas salihin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbauna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina, wa li ikhwanina wa li akhawatina, wa li ustazina wa li muallimina, wa li masyaikhina, wa li auladina, wa li azwajina, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya minhum wal amwat. Innahu qaribum mujibud da'wat, ya qadiyal hajat, ya rabbal alamin. Ya Allah yang Maha Agung, pada sore menjelang maghrib ini, ya Allah, kami semuanya menadahkan tangan ke hadirat-Mu, menyampaikan harapan dari lubuk hati kami yang dalam. Jadikanlah acara kami pada hari ini bersilaturahmi yang sudah dimulai sesudah salat zuhur tadi, ya Allah, sebagai untuk menghubungkan kasih sayang, membangun ukhuwah Islamiyah yang telah dimulai oleh Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang saleh dan salehah, ya Allah. Jauhkan kami dari perbuatan maksiat dan mungkarat. Bimbinglah langkah kami menempuh jalan yang lurus, ya Allah. Jauhkan kami dari bala dan siksa. Lindungilah negara kami tercinta ini dari segala macam fitnah dan adu domba. Jadikanlah negeri kami aman, tenteram, sejahtera, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadikanlah anak generasi kami, yang laki-laki, yang perempuan, menjadi anak-anak yang saleh dan salehah. Hindarkan mereka dari minuman keras, hindarkan mereka dari LGBT, hindarkan mereka dari sodomi, hindarkan mereka dari narkoba. Jadikanlah anak-anak kami taat dalam menjalankan agama Islam, ya Allah. Rabbana taqabbal du'aana, salatana, wa qiyamana, wa ruku'ana, wa sujudana, wa taqabbal minna, innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Allah, innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma zikrika wa syukrika bi husni ibadatik. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.